Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, ketemu lagi sama kita di channelnya Review Milenial. Di sini aku bakal nge-review sama kalian. Aku punya produk kesehatan ya, atau obat-obatan, tapi dia itu obat untuk hewan. Jadi di sini aku punya obat flu dan batuk herbal untuk hewannya, kucing dan anjing ya. Jadi obat ini meringankan gejala flu. Jadi karena kucing aku tuh sering banget flu, kucing aku, jadi aku sering pakai ini dia ya, obat dia kalau lagi flu. Kemudian di sini ada indikasinya untuk mengobati gejala flu, batuk, pilek, bersin atau hidung, tenggorokan gatal dan alergi pernapasan lainnya dengan kombinasi herbal ya. Kemudian di sini ada tiap milinya itu mengandung Radix 7 mg, Sulcuslic 30 mg, CTM 8 mg. Kemudian ada ITSI 10 mg dan ada oil peppermint 2 mg. Kemudian ada aturan pakai juga ya di sini. Jadi untuk aturan pakai antara anjing ataupun hewan itu berbeda. Untuk anjing hewan, untuk kucing dan anjing itu berbeda ya. Jadi untuk kucing itu 5 tetes, ataupun anjing itu 10 tetes 3 kali sehari sampai gejalanya hilang. Oke, dan dia itu merek dari Ride All ya, dia itu produknya Ride All. Kemudian netonya itu ini tuh per satu botolnya itu 30 ml ya. Ini seperti ini. Dan untuk harganya sendiri kalian bisa beli di pet shop. Harganya hanya Rp20.000. Jadi kalian bisa cari aja obat batuk dan flu untuk hewan ya. Nanti dia akan ngasih ini. Ini yang paling bagus soalnya hewan aku, kucing aku sering pakai ini. Oke, mungkin video yang cukup kan, sekian, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa untuk terus support kami dengan cara klik like dan subscribe. Dan jangan lupa untuk share video ini ke akun media sosial kalian seperti WhatsApp, Instagram, Facebook, dan lain sebagainya. Mohon maaf bila ada kesalahan kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.